guys. Maglaro tayo dito guys ng control. Tama yung drawing nila guys. Tama guys. Kaya yan. Crayons. Rocket. Rocket. Yan rocket. Crayons. Crayons. Ano yan? Jack. Ano yan? Kapag ko doon. Nang doon. Crayon. Sakto na eh. Mag-i-spell niya ba eh. Ito eh. Mag-i-spell niya malimutan. Nurse. Nurse yan. Doctor. Nurse. Doctor. Doctor yan guys. Doctor. Tama ako guys. Wala ako. Ambulance. Ano ambulance? Babe, ayun na yun oh. Ambulance ka. Doctor. Mali spelling ba? Nurse. Nurse. Doctor nga daw eh. Nurse. Ano maglaro? For letter. Letter. Ano maglaro? For letter. Then, egg. For letter egg. Ano yan? Hindi yan lang egg. For letter ba egg? Tatlo lang. 3 letters lang. Ano yan? Ba, A, dalawa ba eh. Hindi E. Kitten. Ba? Ano yan? Ito siya guys. Ito kasi rin yung guys eh. Ako na next. Ako na next. Ayan. Five letters. Five letters lang ito guys. Ang bilis mo naman. Oh, tama ako guys. Sabi ko robot. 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 Sabihin mo robot. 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 Robot yan be. Be, robot. Be. Eh, pares ko ng buko. Robot. Tama ko next for
Yakon, pili natin. Ito lang muscle. Dakparin mo po, guys. Sensya na. Dakparin mo po. Bakit ba hindi niya pinalaan? Natapos. Yan. Nasa house. Basta.